Bijanye ni naho ibikorwa vya recensement bigeze, urwego rwabonye yuko kuva itegeko ry'umukuru w'igihugu risohotse rishira ahabona ibiharuro mfatakibanza, ibikorwa vya recensement bibandanya nk'uko ikirangamisi urwo rwego rwari rwashizeho kiriko kirakurikizwa. Muri ivyo rero, urwego rwasavye yuko ibiro bikuru bijejwe gutererukanya ibikorwa vya recensement vyobandanya kugira ngo ico kirangamisi kize cubahirizwe, na cane cane muri kino gihe hatanguwe itohoza ribandanya ryimbitse mu bijanye n'igisata c'uburimyi n'ubworozi. Urwego rwongera rurasaba yuko ubushikiranganji butandukanye, muri bimwe vyo gusesangura ibiharuro vyavuye muri recensement, bwogerageza bukaha ibiro bikuru bijejwe recensement abahinga batatu bazoza kurabira hamwe n'ibiro bikuru vya recensement ingene ivyo biharuro vyo gusesangura, novuga mu gifaransa bavuga les analyses thématiques, biriko birakorwa, kugira ngo bavyunganire, hanyuma babitosore, tubone kubizana mu rwego rw'igihugu rujejwe gutanga intumbero ya recensement, nabwo rurabe ko ataco rwokongerako, ruvyuhirire. Ku bijanye n'ibikoresho vya recensement bitagiko birakora, na cane cane ibi bikoresho twakoresheje mu buhinga bwa none mu gutororokanya ibiharuro, ni ukuvuga amamashini nyabwonko yo mu biro, amamashini mato mato twakoresha mu gutororokanya ibiharuro, urwego rwatanze intumbero ingene vyotangwa mu bushikiranganji butandukanye no mu bandi bose bari babikeneye. Ahanini bakavuga yuko turabiye kubaza babisavye, tukaraba n'ico bagiye kubikoresha, twogerageza rero tukabitanga nk'uko batanze intumbero.